פיין, זאגט די הייליגע גמרא, יעצט האלט מען דף י"ח עמוד ב', מען האט אנגעהויבן א נייע פרק, מען האט גערעדט וועגן די כהן גדול, אז דן ודנין אותו, מעיד מעידין אותו, און מען גייט דא ווייטער אין א ברייתא וואס די גמרא האט געברענגט און דארט איז געשטאנען אז די כהן גדול איז עובר על עשה ועל לא תעשה. זאגט די גמרא, וואס הייסט? איז עובר אויף עשה ולא תעשה, לא תגיד לא עבר, ער מוז עובר זיין אויף עשה ולא תעשה, זאגט די גמרא, ניין, אויך קאמאן. אם עבר על עשה ועל לא תעשה, הרי כהדיוט לכל דבריו. אז אויב איז ער עובר אויף עשה אדער לא תעשה, איז whatever מ'וואלט געטון ביי הדיוט טוט מען ביי אים, ער באקומט מלקות, ער whatever, מ'נעמט אים אין א נארמאלע בית דין און מ'טוט מיט אים וואס מ'וואלט געטון נארמאל. די איינציגסטע חילוק וואס איז דא ביי אים איז אז ער, אה, איז דאס גייט די גמרא אויסרעדן, זאגט די גמרא פשיטא, איך מיין פארוואס, פארוואס לכהן גדול, פארוואס ער זאל מעגן עסן חלב וועגן ער איז א כהן גדול, זאגט די גמרא ניין, סלקא דעתך אמינא, הואיל ותנן, אין דנין לא את השבט ולא את הנביא שקר ולא את כהן גדול, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, אונז האבן געלערנט אין די משנה אין די ערשטע פרק, אז א כהן גדול ווען מ'איז אים דן דיני נפשות, איז מען אים דן אין א בית דין של שבעים ואחד, פארוואס ואמר רב אדא רב אהבה כל הדבר הגדול הביא אליך דבריו של גדול, אז א דבר הגדול פון דהיינו א דין פון א גדול, דאס ברענגט מען צו משה רבינו דהיינו א בית דין של שבעים ואחד. אימא, דאס גייט אויף כל דבריו של גדול, אז אפילו ווען ער עסט חלב דארף מען אים נעמען א בית דין של שבעים ואחד, אדער אפילו ווען ער גנב'עט געלט אדער האט ער דין תורה מיט איינעם דארף זיין א בית דין של שבעים ואחד, זאגט מען ניין, קא משמע לן אז דאס איז נאר ביי דיני נפשות, אבער נארמאלע דיני ממונות אדער איסור והיתר דאס איז ער נארמאל א הדיוט לכל דבריו. זאגט מען רבי הכי נמי, אפשר טאקע זאגט מען ניין, מכתיב דברי הגדול, אלע דברי הגדול ניין, הדבר הגדול מיט א ה' הידיעה כתיב דבר גדול ממש דהיינו אז אז מען רעדט פון דיני נפשות, דאס מיינט אז מען ליינט דבר הגדול צוויי מאל, איינס דבר הגדול דבר פון הגדול, און איינס איז, די אמת איז, ס'שטייט אזוי, קען זיין דאס איז וואס די גמרא מיינט צו דרש'נען, ס'איז דא צוויי ה' הידיעות דא, ס'איז דא איינס אויף דבר און איינס אויף גדול, meaning איז נארמאל איז נישטא צוויי ה' הידיעות איינס נאכן צווייטן, ווען יא איז עס א גרויסע קשיא, על פי דקדוק קען זען מענטשן שרייבן צוויי ה' הידיעות איינס נאכן צווייטן, מען טוט נישט אזוי. רש"י אסאך מאל שטעלט זיך אויף די פסוקים און זאגן יא, איז דא דוגמאות צו דעם ווען יא, ווען יא איז אבער נארמאל א קשיא, נארמאל רעדט מען נישט אזוי. הדבר הגדול, עס קען זיין בעצם וויל מען דא זאגן צוויי זאכן. הדבר, וועלכע דבר? הדבר, א גרויסע זאך, דיני נפשות, הגדול פון הגדול, איז דאס איז בעצם וואס די גמרא זאגט דא, איז again, איז דאס אז א כהן גדול באקומט special treatment אין בית דין, נישט special treatment, אבער דאס אז מ'נעמט אים אין א special בית דין, דאס איז נאר דיני נפשות, ווען א כהן גדול הרג'עט א מענטש הרג'ט מען אים בית דין של שבעים ואחד. אבער ווען ער איז חלב, אדער ווען ער האט צוטון מיט דיני ממונות מיט א שכן, איז דאס א נארמאלע בית דין של שלושה, און גארנישט אנדערש. מעיד ומעידין אותו. so א כהן גדול קען זאגן עדות, אדער דארף זאגן עדות, און מען זאגט עדות אויף אים. גמרא, ער דארף זאגן עדות? נאכאמאל נארמאל, דו און איך, אויב איז דא לאמיר זאגן דא איז דא א הלוואה, און מען רופט אויס אין בית דין דער וואס איז געווען דערביי דארף קומען זאגן עדות, איז דעמאלט דארפן אונז גיין זאגן עדות, א מצוה אין די תורה מען דארף גיין זאגן עדות. און איז דא אפילו א שבועת עדות וואס מען, פיין. יעצט איז די גמרא פארשטייט אז דאס מיינט אז א כהן גדול אויך, יא א כהן גדול מעיד, וואס מיינט ער איז מעיד? אז אויב דא געווען א מעשה און די כהן גדול האט געדאווענט מיט אונז שחרית דא אין בית מדרש און ער איז געווען ביי די הלוואה דארף ער קומען. זאגט די גמרא, פארוואס מוז ער, והתניא והתעלמת? די פסוק ביי השבת אבידה זאגט, וויאזוי אז דאס איז ביי פריקת עול אדער ביי השבת אבידה? איז ביי דאס איז ביי השבת אבידה איז ביי נא פריקת עול איז די זעלבע הלכה אויך איז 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 שטייט ביי השבת אבידה אז זאלסט נישט זען לא תראה שור אחיך והתעלמת יעצט אוודאי מיינט עס על פי פשט אז דו זאלסט נישט זיך מתעלם זיין דו זעסט עפעס זעסט א שור אחיך עושה איז זאלסט אבער למעשה די פסוק זאגט אויף א אופן והתעלמת איז משמע מ'קען זיך יא מתעלם זיין דרש'נט די גמרא פון דעם אז פעמים שאתה מתעלם ופעמים שאתה מתעלם אמאל יא אמאל נישט. ווען? הכיצד? כהן מבית הקברות. זאגן ווערן די בכבודו. או שהיתה מלאכה שלו מרובה משל חברו, לכך נאמר והתעלמת. אז ס'איז דא צייטן וואס מ'דארף נישט מאכן השבת אבידה, ס'איז דא צייטן וואס דו זעסט יענעמ'ס אבידה און דו קענסט ignore ן. למשל, דו ביסט א כהן און די אבידה איז אין די בית הקברות. טארסט נישט גיין. meaning די מצוה פון השבת אבידה איז נישט גרויס גענוג אז וועגן דעם, עס האט נישט מיט גרויס. די מצוה פון השבת אבידה איז נישט דוחה די די הלכה פון טומאה וטהרה ביי א כהן. אדער, לאמיר זאגן דו זעסט יענעמ'ס זעסט א שאלה אויף די floor, יא, סאו גייסט אדורך, יעצט ווען זעסט א שאלה אויף די floor, יעצט מאך א חשבון, דו צו מאכן השבת אבידה דא, דו גייסט דארפן אויפהייבן, דו גייסט דארפן גיין און מאכן signs, דו גייסט דארפן רעפן, פיין, די גאנצע פראצעדור השבת אבידה גייט דיך נעמען מינימום שבמינימום טיפול פון לאמיר זאגן א האלבע שעה, איז די שאל. איז ווערט פינף דאלער. א האלבע שעה פון דיין צייט איז ווערט מער פון פינף דאלער. איז אויב אזוי ביסטו פטור פון השבת אבידה. אויף די אבידה, יא, זען א שיינע Rolex איז אפשר עפעס אנדערש. עס קען זיין אויף געוויסע אופנים קענסטו צוריק בעטן געלט פון דיין צייט, לאמיר זאגן ס'איז א Rolex און ס'איז ווערט צוואנציג טויזנט דאלער, און דיין צייט וואס דו האסט דיך מטפל געווען מיט דעם איז געווען ווערט דריי הונדערט דאלער, איז פיין, עס קען זיין דו קענסט צוריק בעטן, עס איז א נידון וואס מ'האט געלערנט אין אלע מציאות. אבער אבער דאס איז די קאנצעפט, די קאנצעפט איז אז ווען דיין צייט איז ווערט מער פון די אבידה, איז דעמאלטס ביסטו פטור פון השבת אבידה. די דריטע אופן איז וואס זאגט מען ואינו לפי כבודו. אויב עס איז דא דא א גרויסע case פון tomatoes, און דו ביסט א מכובד'יגע איד מיט א לאנגע ווייסע בארד, און ס'פאסט נישט דיר צו ארומוואקן מיט א case tomatoes אין די גאס זאגן ווער ס'האט פארלוירן און דעמאלטס קענסטו דיך מתעלם זיין. ס'איז א גאנצע נידון אין די ראשונים, צו א מחלוקת די רמב ם און די ראש, אויב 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 ס'איז א כבוד פאר תלמיד חכם זאל מוותר זיין אויף זיין כבוד אדער נישט? meaning אלס כבוד התורה, וואס איז א גרעסערע כבוד התורה? איז א גרעסערע כבוד התורה צו זען א זקן מיט א ווייסע בארד וואס גייט ארום מאכן השבת אבידה, וואס דאס בעצם אין לך בעצם כבוד התורה גדול מזה וואס דער רמב ם זאגט, קוק אז ער איז מוותר אויף זיין אייגענע כבוד און כבוד התורה, אבער דער ראש האלט, כ'מיין דער ראש, מחלוקת דער רמב ם און ראש, אז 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 ניין, אז מען טאר נישט מוותר זיין אויף כבוד התורה, דו דארפסט ארום גיין א געוויסע אופן, און מענטשן גייען ארום גיין, מ'גייט האבן א picture, די גאנצע וועלט וועט ארום גיין זען ווי דו האסט א לאנגע ווייסע בארד tomatoes, מען וועט עס נוצן, דארפסט די meme זאל ארום גיין. וואס memes? פיין. דעמאלטס איז געווען סאך ערגער ווי היינט, סאך ערגער ווי היינט. דאס אז א מענטש האט געזאגט, א מענטש האט געטראכט, א מענטש גייט זען. אין שולחן ערוך איז דא א גאנצע סימן, סימן, נישט, עס איז נישט שין פ ח, עס איז אין די ת ח. ווי איז עס? ת ח? כ'געדענק נישט וועלכע סימן עס איז. סוף חושן משפט. א גאנצע סימן, ער האט מיך געטשעפעט, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט, ער האט געזאגט איך בין נישט קיין גנב, meaning איינער קומט אריין אין בית מדרש און זאגט איך בין נישט קיין גנב, אין אנדערע ווערטער געמיינט צו זאגן, אויף זיך, איך בין נישט קיין גנב, אין אנדערע ווערטער געמיינט צו זאגן, דו ביסט יא א גנב, האט ער גענומען אין די תורה, וואס גייסטו טון? דאס איז סימנים שולחן ערוך וועגן דעם. פיין. לאמיר גיין. יא, מענטשן האבן גענומען די זאכן זייער ערנסט אמאל. פרעגט די גמרא, א כהן גדול וואס דארף קומען און זאגן עדות, לכאורה איז אינו לפי כבודו. דאס פרעגט די גמרא. אמר רב יוסף מעיד למלך, אה, ווען די מלך, די מלך איז יא meaning, כהן גדול אינו לפי כבודו כלפי וועם? כלפי דיך. אבער כלפי די מלך איז דעמאלטס אוודאי יא לפי כבודו ער זאל קומען זאגן עדות פאר די מלך. זאגט מיר איז דא א פראבלעם והתנן לא דן ולא דנין אותו לא מעיד ולא מעידין אותו. די מלך קען מען דאך נישט נעמען אין די תורה דאס האט מען געלערנט נעכטן אין די משנה אז המלך לא מעיד ולא מעידין אותו. אלא אמר רבי זירא מעיד לבן מלך. זאגט מיר בן מלך איז א הדיוט. וואס גייט מיך אן די בן מלך? בן מלך איז א הדיוט, איז די כהן גדול און נאך meaning איז דא א תשובת הרשב א וואס זאגט דאס אז יעדער איינער אין כלל ישראל איז א הדיוט כלפי א צווייטן. מען רעדט דארט וועגן אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך, יעדער איז א הדיוט כלפי א צווייטן. meaning וועסט אמאל געסט איינעם א ברכה זאגסטו ברכת הדיוט, אפילו א הדיוט אויך נישט, ער קען זיין דערביי, יעדער איז א הדיוט. יא א כהן הדיוט איז א הדיוט כלפי א כהן גדול, אבער ער איז א כהן כלפי א איד. יא, און די כהן גדול זעט מען דא איז א הדיוט כלפי א מלך, אבער איז א כהן גדול כלפי יעדעם איינעם. יעדער איז א הדיוט. זאגט די גמרא, א בן מלך, סוף כל סוף א כהן גדול איז נישט קיין הדיוט כלפי א בן מלך, בן מלך הדיוט הוא. זאגט די גמרא, ניין, אלא מעיד בפני המלך. אז די מלך זיצט אין די סנהדרין, כאילו, די סנהדרין, אויב די מלך איז, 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 ער איז זיצט אויף די case, איז דעמאלטס אויב ער איז די דיין, איז די, די כהן גדול וועט קומען זאגן עדות. זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת, ואין מושיבין מלך בסנהדרין. איז א מלך קען נישט זיצן אין סנהדרין, פארוואס? איז ווייל מען וועט שוין זען די גמרא גייט מסביר זיין א second פארוואס, איז אויב איז אויב א מלך זיצט נישט אין סנהדרין איז ווי קען עס אויסקומען? זאגט די גמרא משום מעיקרא דכהן גדול אתא ויתיב מקבלין אלא לסהדותיה. קאי, וואס למען לענין בדינא? basically איז אזוי, איז דא א פראבלעם, די כהן גדול איז דערביי געווען ביי הלוואה, מען דארף האבן זיין עדות. זאגט מיר איינער לפי כבודו, ער גייט נישט קומען, ער דארף נישט קומען. וואס טוט מען? מען ברענגט דעם מלך, און דער מלך זאל זיצן דא, ער איז נישט קיין דיין, ער זיצט דא, ער זיצט, אבער ער זיצט דא פאסט שוין פאר די כהן גדול צו קומען, און אבער ער איז נישט קיין דיין, און יעצט ווילאנג דער כהן גדול זאגט זיין עדות איז דער מלך דא, זיי ביידע גייען און אונז פירן מיר אויס דעם תורה וואס אונז דארף מיר טון, דאס זאגט די גמרא, דאס טוט מען. זאגט די גמרא גופא אין מושיבין מלך בסנהדרין ולא מלך וכהן גדול בו בשנה. so א מלך טאר נישט זיין אין סנהדרין, פארוואס? דכתיב לא תענה על ריב ולא תענה על רב, אז מען טאר נישט צוריק ענטפערן איינער וואס איז superior, דהיינו א רב, א מלך, און אויב מען טאר נישט צוריק ענטפערן א מלך, שטעל דיך פאר אז די מלך איז די דיין, און ער זאגט אז אזוי איז די הלכה, יעצט איך האלט אז נישט, איך בין א lower level דיין, יעצט, נישט איך בין א דיין, יא meaning, די מלך איז נישט קיין דיין, די מלך איז א מלך, יעצט איך בין א דיין און איך האלט אז ער מאכט א טעות, יעצט אונז ווייסן מיר מיט והשקר תרחק. אז ווען איך זע א דיין מאכט א טעות, טאר איך נישט זיצן שטיל, אזוי האבן מיר עס געזען אנהייב מסכתא. און ממילא איך דארף זאגן, רבי, דו ווייסט דאך, אפילו לאמיר זאגן יענעם א רבי, דארף איך גיין זאגן לא למדתנו רבינו, אז אפשר איז דא א נקודה דא, דא א נקודה דארט, אזוי דארף מען טון. א מלך טאר מען דאס נישט טון, די מלך האט עס געזאגט, איז מלך במשפט יעמיד ארץ, אין מה לעשות, דו טארסט דיך נישט דינגען מיט די מלך, איז וואס גייסטו טון? איז אויס, איז וועגן דעם טאר א מלך נישט זיין א דיין. וועגן, וועגן בעצם מען קען נישט האבן קיין נארמאלע discourse מיט אים, איז, און מען טאר טאקע נישט, נישט פשט אז אז ס'פאסט נישט. מען טאר טאקע נישט האבן נארמאלע discourse מיט א מלך, און אויב מען וואלט יא געמעגט וואלט געווען אויס מלכות. איז א מלך טאר נישט, און וועגן דעם זאל ער נישט זיצן אין דיני תורה. ער האט א אנדערע משפט וואס הייסט משפט המלוכה, און מורא'דיגע וויכטיגע דרשות אריין, וואס מען דארף גוט אדורכלערנען, דאס איז די systems. עס איז דא בעצם א סיסטעם פון משפט המלוכה וואס איז להדיא נישט משפט התורה. עס איז דא משפט התורה און נאכדעם איז דא משפט המלכות. עס זענען צוויי אנדערע systems און מען דארף האבן ביידע. מען דארף האבן, ווייל ווייל א משפט התורה, okay, לאמיר נישט ווערן פארקראכן, אבער לאמיר דערמאנען, מען דארף אמאל רעדן וועגן די ר"ן, וועגן משפט המלך און משפט התורה. פיין. מלך האט געפסקנט זיין אייגענע סיסטעם, דאס זעט אויס ריכטיג. ווען ער זעט א דין תורה, ער דארף נישט קיין עדים, ער דארף נישט קיין התראה, ער קען. ס'איז נישט קיין, ניין ניין ניין, ס'איז נישט קיין קאנפליקט, ס'איז דא זאכן וואס באלאנגט פאר א קעניג צו פסק'נען, און א קעניג האט אפשר זיין agents וואס פירן אויס משפט המלך, און ס'איז זייער א וויכטיגע זאך, אן דעם איז דא א לשון פון הרשב"א אין א תשובה, אז ווען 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 די מדינה וואלט זיך געפירט אויף חוקי התורה וואלט געווען א חורבן עולם, ווייל דו וואלסט קען נישט געקענט prosecute ן א מענטש אן קיין עדים אן קיין התראה, וואס טוסטו מיט גיב איך זאג יא איינער וואס טשעפעט קינדער, וואס גייסטו טון? ס'איז דא עדים ס'איז דא התראה וואס וועסטו טון מיט אים? די תורה האט נישט קיין עונש פאר אים, וואס וועסטו טון? יעצט אוודאי די הלכה איז אז מען דארף נעמען אזא מענטש, מען דארף אים איינשפארן, לא נבואת. ווי אזוי שטעלט מען אוועק אזא זאך? דארף מען אויפקומען מיט א געוויסע וועג וואס דער רשב"א רופט עס אחר ידיעת האמת. מען דארף וויסן ידיעת האמת, מען דארף נישט וויסן וואס דאס, מען דארף וויסן וואס די אמת איז. ווי אזוי ווייסט מען וואס די אמת איז? איז אויב ס'איז א דבר שבצנעה גייסטו דיך דארפן פארלאזן אויף נשים קטנים, אויף פסולי עדות. יא סאו basically דא דא א גאנצע משפט הארץ וואס דו גייסט דארפן נוצן מענטשן וואס זענען פסול לעדות און דארפסט נוצן א עד אחד און דו גייסט עס דארפן substantiate ן מיט אנדערע מינע evidence אבער סוף כל סוף ultimately וואס מען דארף טון מיט אזא מענטש איז מען גייט דארפן טון אפשר א דין וואס שטייט נישט אין תורה וואס דאס איז תפיסה לאמיר זאגן תפיסה איז נישט קיין זאך וואס שטייט אין תורה אבער again וואס דאס איז משפט המלכות עס האט גארנישט מיט דיני מלכות zero צו טון מיט דיני מלכות. יא, מען גייט לערנען וועגן דינא דמלכותא אט אט. אבער דינא דמלכותא דינא האט גארנישט מיט אונז, מיט די שמועס. דאס איז א שמועס וואס מצד משפט התורה, מצד די תורה בעצם דארף זיין צוויי אנדערע systems פון law. ס'דארף זיין א law וואס דאס איז די די תורה, און דאס איז ווייל דאס איז ריכטיג, און דאס שטעלט אוועק א ריכטיגע society, און דאס איז די עונשים וואס פאסט פאר די עבירות וואס מענטשן האבן געטון, און whatever. נאכדעם איז דא משפט המלוכה, משפט המלוכה דארף זיין א אנדערע force. פיין. לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא, איז וועגן דעם אין מושיבין מלך בסנהדרין, האבן מיר שוין געזען לא תענה על ריב ולא תענה על רב. לא מלך ולא כהן גדול בעיבור השנה. ווען ס'קומט צו א א א court וואס preside over די צו מ'זאל צולייגן א חודש אדער יאר. זאגט די גמרא, א מלך און א כהן גדול טארן ביידע נישט זיין אויף די case, ווייל זענען ביידע נוגע בדבר. פאר די פארקערטע סיבות. מלך משום אספניא. די מלך צאלט די סאלדאטן אויף די יאר, און ממילא ער קען באשטיין אז די יאר זאל זיין א איבער יאר, ווייל אזוי האט ער באקומען thirteen for the price of twelve, איז וועגן דעם איז א מלך גייט אייביג וועלן זאל זיין א איבער יאר. כהן גדול משום צנעה, כהן גדול האט אייביג וועלן זאל נישט זיין קיין איבער יאר, ווייל די מקווה יום כיפור ווען ער גייט פינף מאל אין מקווה וועט אים זיין קאלט, און פארוואס ווייל ס'איז א חודש שפעטער. יא ווען דו מאכסט לייגסט צו אדר איז תשרי גייט זיין עכט חשון, איז אויב אזוי איז די מלך די כהן גדול וויל נישט גיין א קאלטע מקווה פינף מאל יום כיפור, און די כיור אויך די וואסער איז זייער קאלט צען מאל וואשן די הענט אין די כיור, ער זוכט נישט די גאנצע זאך, די floor פון די בית מקדש איז דאן נאך קעלטער אויכעט, איז ער זוכט נישט די גאנצע זאך, און וועגן דעם איז מען נישט מעבר, איז קען מען אים נישט נוצן. אמר רב פפא שמע מינה, שתא בתר ירחא אזיל, אז איך זעה אז די יאר גייט לויט די חדשים, meaning אזוי, וואס איז די כהן גדול? כהן גדול איז דא באזארגט אז נארמאל תשרי איז אין אקטאבער, יעצט תשרי וועט זיין אין נאוועמבער, און ממילא ס'איז קעלטער. זאגט די גמרא, דו זעסט אז אז די יאר, די seasons, גייט לויט די חדשים, און נישט וואס? יעצט אזוי, ס'איז דא אסאך סיבות מעבד זיין א יאר. so, די גמרא רעדט דא נישט אין א case ווען מ'איז מעבד די יאר לכתחילה כדי די יאר זאל שטימען מיט די תקופה. וועגן דעמאלטס איז פשוט, אין צריך לומר, קוק תוס' דאס מעורר, איך וועל לערנען ווי תוס'. ס'איז זיכער אז מ'דארף נישט רעדן, אז מ'רעדט נישט אין א case ווי די ווי ווי ווי. ווי די calendar פון די זון מיט די לבנה זענען געווען אפגערוקט, און וועגן דעם האט מען מעבר געווען די יאר, לאמיר זאגן מפני תקופה אדער מפני יענע סיבות, מפני דרכים, יענע סיבות, יענץ איז פשוט. תוס' רעדט אין א, די גמרא רעדט אין א case ווי מ'האט מעבר געווען די יאר נישט פאר די סיבה, meaning אזוי, בעצם מצד די 11 טעג זאל ווערן פאררוקט איז נישט געווען קיין פראבלעם, נאר מפני האביב, לאמיר זאגן די תבואה איז נאכנישט געווען געצייטיגט, תבואה געווען געצייטיגט האט גארנישט צו טון מיט מיט די חדשים, meaning מצד די חדשים האט מפני התקופה געווען בסדר, so די תקופה איז נישט אפגערוקט, נאר וואס? נאר די תקופה איז נישט געצייטיגט, אונז אונז האמיר געזען מפני האביב איז איינע פון די סיבות אז מען מעבד די יאר, זאגט די גמרא שמע מינה אז אפילו ווען דו ביסט מעבד די יאר מפני האביב, נאך אלץ גייט אויסקומען אז ס'גייט אז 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 די זון, בקיצור אז ס'גייט אויסקומען אין נאוועמבער, ס'גייט אויסקומען שפעטער basically. ס'וואלט געווען א צייט פון זאגן אז אויב אז די צוויי זאכן זענען נישט related, אז אין א case, again איך וויל עס מדגיש זיין, אין א case ווען מ'איז מעבד יאר נישט וועגן די תקופה, איז אויב אזוי און דו ביסט עס מעבד נאר וועגן די אביב, איז אויב אזוי איז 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 דא א צד צו זאגן אז איז דא א צד צו זאגן אז אז דאס אז דו לייגסט איר צו א חודש גייט נישט זיין קעלטער necessarily, ווייל ווייל יעצט קען זיין פארקערט, meaning exactly, נישט נאר דעם, נישט נאר די גאנצע זאך, די גאנצע זאך רוקט זיך ווייל אונז, ס'גייט זיין even סך הכל, ס'גייט נישט זיין שפעטער. ווען, לאמיר עס אויסרעדן פשוט קלאר ווייל ס'איז אביסל complicated, איז אזוי, ווען דו ביסט מעבד יאר וועגן די תקופה, איז פשוט אז ערשטנס ס'גייט נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל ס'גייט נישט זיין קיין פראבלעם ווייל ווייל ס'גייט עס מאכן even, און צווייטנס, ס'איז נישטא קיין צד ווען דו ביסט מעבד יאר מפני התקופה אז מ'זאל נישט זאגן שתא בתר ירחא אזיל, דו ביסט דאך literally מעבד יאר וועגן די וועגן די וועגן די season. אבער אויב מ'איז מעבד יאר נישט וועגן די season, מ'איז מעבד יאר וועגן די תבואה, איז אפשר ווען דו ביסט מעבד יאר וועגן די תבואה האט נישט קיין שייכות מיט די מיט די season, און ממילא די season גייט נישט זיין שפעטער. דאס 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 מיט דאס איז די גמרא. די גמרא זאגט שמע מינה שתא בתר ירחא אזיל. meaning זעהסט אז די season גייט לויט די חדשים. די season און ממילא אויב דו לייגסט צו א חודש גייט עס ווערן גייט עס ווערן א חודש שפעטער אין fall. ס'גייט ווערן א קעלטערע חודש. דא א צייט צו זאגן אז דאס געשעט נאר ווען דו ביסט מעבד די חודש להדיא ווייל די calendar איז אפגערוקט און דו ווילסט דווקא רוקן די חדשים איז דעמאלטס גייט אויסקומען די חודש שפעטער. אבער ווען דו ביסט מעבד יאר וועגן די תבואה לאו דווקא. זאגט די גמרא ניין שמע מינה שתא בתר ירחא זאגט די גמרא איני והנך ג' רועי בקר דהוו קיימי ושמעינן רבנן דקאמרי. עס איז געווען דריי רועי בקר, דריי פאסטוכער, און די רבנן האבן זיך אונטערגעהערט ווי זיי זאגן אזוי, חד אמר, אם בחר ולקש כחדא ינץ דיינו אדר ואם לאו לית דיינו אדר. אויב די תבואה וועט אויסקומען די חיטה מיט די שעורים צוזאמען, איז עס אדר, אויב נישט, איז עס נישט אדר, איז עס שבט. okay. וחד אמר, דער צווייטער האט געזאגט, אם תור, א אקס, בצפר, צופרי, בטלג ימות, ער וויל שטארבן אין די שניי, ובטיהרי, נאכמיטאג, בדיל תאנה ידמך, ער שלאפט אונטער די שאטן פון די תאנה, ישלח משכיה, און ער רייבט זיך די רוקן אויף די בוים, איז דיינו אדר, meaning, ס'איז קאלט צופרי, ס'איז ווארעם נאכמיטאג, דאס איז אדר, ואם לאו, לית דיינו אדר, איז עס נאך שבט. וחד אמר, אם קדם תקיף לחדא, אויב ס'איז דא א שטארקע מזרח ווינט, יהא יפח בלא יפו בלא יח נפיק לקבליה, basically אז די שטארקע ווינט ווען מען עפנט די מויל גייט עס אוועק, I don't know something like that, איז דיינו אדר ואם לאו לית אדר, basically אויב ס'איז קאלט און ווארעם די זעלבע צייט, איז די רבנן האבן זיך אונטערגעהערט די שמועס והעבירוה רבנן לההיא שעתא, basically וואס די רבנן האבן געהערט ווי זיי שאצן די season, און ממילא די רבנן האבן גענוצט די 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 פארמיולע basically, און זיי האבן מעבר געווען די יאר ווייל די רבנן האבן געקוקט okay, די רועי בקר האט געזאגט אז ס'גייט אז אז אויב ס'איז נישט דא איז די רבנן זענען געגאנגען קוקן די תבואה, און די רבנן זענען געגאנגען קוקן אויף די אקס, און אויף די ווינט, און based אויף דעם האבן זיי מעבר געווען די יאר. פיין. על כל פנים פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, קומט אויס וואס זאגן די רועי בקר? די רועי בקר זאגן צוויי זאכן, סיי אז די תבואה דארפן ביידע זיין געצייטיגט אויב נישט איז עס שבט, און סיי אז ס'איז קאלט צופרי און ווארעם נאכמיטאג. פשט איז אז די רועי בקר זאגן אז די תבואה מיט די מיט די מיט די season זענען גייען צוזאמען, און דאס איז נישט אזוי ווי אונז זאגן, אונז האמיר געזאגט אז אפילו אין א צייט ווען די תבואה איז נאכנישט גרייט, נאך א און מ'איז מעבד די יאר וואלט די תבואה נאכנישט גרייט ווען מ'איז מעבד די יאר גייט עס אויסקומען שפעטער נישט יא? meaning אונז האמיר געוואלט זאגן אז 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 ס'איז צוויי אנדערע זאכן. אז ס'קען זיין מען דארף מעבר זיין די יאר וועגן די תבואה נאך נישט גרייט, אבער אין די same time אפילו די תבואה נאך נישט גרייט גייט נאך אלץ ווערן קעלטער אין נאוועמבער די מקווה, ווייל ס'איז געווען א צייט צו זאגן אז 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 די צוויי זאכן גייען צוזאמען, און ממילא אויב אונז זענען יעצט מעבר די יאר וועגן די תבואה נישט גרייט, גייט די מקווה נישט זיין קעלטער ווייל ס'ווערט even, און אונז האבן פעסטגעשטעלט ניין, אז די יא וואס וואס ווען אונז זאגן אז ווען מ'איז מעבר די יאר וועגן וועגן די תבואה איז גייט די מקווה זיין קעלטער אין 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 תשרי אויף יום כיפור, קומט אויס וואס אונז זאגן איז אז די צוויי זאכן גייען נישט צוזאמען. און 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 וואס גייט די season based אויף? וואס גייט heat and cold? וואס איז יענץ based אויף? יענץ גייט based אויף חדשים. און דאס גייט, און ממילא אויב דו לייגסט צו א חודש, אפילו אין א צייט ווען די תבואה איז נאכנישט גרייט ווען דו לייגסט צו א חודש, גייט אויסקומען די מקווה קעלטער אין תשרי. די רועי בקר זאגן אז נישט, די רועי בקר זאגן אז די תבואה מיט די מקווה גייען צוזאמען. און אויב אזוי ווען דו דארפסט מעבר זיין די יאר וועגן די תבואה קומט אויס די מקווה נישט זיין קעלטער. און אויב אזוי קענסטו יא לאזן די כהן גדול אויף די אויף די אויף די preside ן אויף די אויף די court case. זאגט די גמרא וואס דו מיינסט באמת די רבנן קערן וואס אפאר רועי בקר זאגן ותסברא רבנן ארבתא סמוך אלא רבנן אחשבון איי סמוך ורועי בקר איסתיי דאיסתיי מילתייהו די רבנן האבן געמאכט זייער אייגענע חשבון זיי קענען נישט די רועי בקר ווייסן נישט וואס זיי רעדן נאר וואס נאר די רבנן האבן זיך אונטערגעהערט וואס זיי זאגן און זיי האבן עס גענוצט אלס א סמך אבער באמת אונז אונז רעכענען זיך נישט מיט זיי און שתא בתר ירחא אזיל אפילו אין א case ווי מ'איז מעבד יאר מפני האביב חולץ וחולצין לאשתו. כהן גדול מאכט חליצה אויף זיין ברודער'ס ווייב, און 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 זיין ברודער קען חולץ זיין די כהן גדול'ס ווייב. זאגט די גמרא קפץ וקתני, לא שנא מן האיתנא ולא שנא מן הנשיאין. so מען זעט אז ער טאר נישט, ער טאר נישט וואוינען, meaning ער מוז מאכן חליצה. אונז ווייסט מען א כהן גדול טאר נישט חתונה מיט א אלמנה, און האט, דאס איז א לא תעשה, און האט א מצוות עשה אז ער מוז חתונה מיט א בתולה. זאגט די גמרא אזוי. יעצט, זיין שוועגערין, זי איז זיכער א אלמנה, יא, meaning איר מאן איז געשטארבן אן קינדער, זי איז זיכער א אלמנה. איז אזוי, אויב זי איז אלמנה מן הנישואין, איז דעמאלטס איז דא א עשה מיט א לא תעשה וואס זאגן אז ער טאר נישט חתונה מיט איר, סיי זי איז נישט קיין בתולה, סיי זי איז אן אלמנה. אבער וואס אויב זי איז אלמנה מן האירוסין? אויב זי איז אלמנה מן האירוסין איז זי א בתולה, אבער זי איז א אלמנה אויכעט. איז דעמאלטס איז דא נאר א לא תעשה, אונז ווייסט מען דאך אין גאנץ שס אז עשה דוחה לא תעשה, זאל די עשה פון ויבם אותה זאל דוחה זיין די לא תעשה פון אלמנה לכהן גדול. דאס פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא כפסוק ותנא לא שנא מן האירוסין ולא שנא מן הנישואין טאר די כהן גדול נישט חתונה האבן טאר ער נישט מייבם זיין און מוז מאכן חליצה, בשלמא מן הנישואין הוי עשה ולא תעשה ואין עשה דוחה לא תעשה ועשה, אלא מן האירוסין אמאי יבא עשה וועלכע עשה פון יבום וידחה לא תעשה פון אלמנה לכהן גדול ווייל ס'איז דאך נישט דא די עשה פון בתולה. זאגט די גמרא גזירה ביאה ראשונה דביאה שניה זאגט די גמרא אזוי זייער אינטערסאנט דא דא אזוי וואס איז די מצוה וואס איז די עשה וואס איז דוחה meaning אזוי גאנץ יבום אונז ווייסן יבום איז דאך בעצם א א עבירה ס'איז א כרת מ'טאר נישט חתונה מיט א שוועגערין די תורה איז געקומען און די תורה מפקיע געווען ביי יבום די די לאו פון אשת אח, די כרת, און די תורה געבן א מצוה במקום. יעצט, וועגן דעם, איז ווען איז מה שנוגע צו די איסור פון אשת אח, ווען ס'קומט יבום איז שוין נישט דא די איסור פון אשת אח. פיין. יעצט, אלמנה לכהן גדול, איז אזוי, ביסט גערעכט, די פראבלעם פון אשת אח גייט ער נישט האבן, אבער די פראבלעם פון אלמנה גייט ער האבן יעדע מאל ער וואוינט מיט איר. איז אזוי, די ערשטע מאל ביסטו גערעכט, ווייל די ערשטע מאל האט ער געהאט א מצוה איר מייבם צו זיין. האט ער איר מייבם געווען, איז די ערשטע מאל האט ער מקיים געווען, האט ער געהאט א עשה דוחה לא תעשה, ויבם אותה קעגן אלמנה וגרושה לא יקח, און פיין. אבער די צווייטע מאל וואס ער גייט וואוינען מיט איר, איז ער שוין נישט מקיים א מצוה פון יבום. ניין, ניין און ניין, פשט אזוי, ביסט גערעכט, די איסור אשת אח איז שוין נישט דא, אבער זי איז געווען אלמנה, נאכאמאל, אוודאי זי איז אלמנה, אלמנה איז א מציאות, זי איז א פרוי וואס איר מאן איז געהאט געשטארבן, איז די ערשטע מאל האט ער א מצוה פון יבם אותה און דאס עשה דוחה לא תעשה, די צווייטע מאל האט ער אבער נישט קיין, האט ער אבער נישט קיין, האט ער נישט קיין מצוה, איז איז אזוי, אשת אח איז טאקע נישט דא, ווייל אשת אח ווען עס קומט צו יבום האט די תורה מפקיר געווען די איסור פון אשת אח, אבער די איסור פון אלמנה לכהן גדול דאס האט די תורה בכלל נישט מפקיר געווען אפילו איינמאל אויך נישט, יעצט דא איז ס'איז דא א עשה דוחה לא תעשה וואס וואס עס איז דוחה אבער עס גייט נישט אוועק, און זי בלייבט אן אלמנה. עס איז איז דוחה לא תעשה ווען עס איז נישט דא קיין נאך א עשה דארט. איז אויב ניין איז אויב ס'איז יעדע מאל ווייטער אויב די לאו איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען איז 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 און again אויב די לאו איז קיינמאל נישט אוועק געגאנגען און די עשה איז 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 בלייבט נאך דארט. עס איז אייביג קומען עשה דוחה לא תעשה. דא איז אבער די עשה אוועק געגאנגען נאך ויבם אותה. די רגע וואס ער האט איר מייבם געווען האט ער מקיים געווען זיין מצוה. און די נעקסטע מאל ער גייט וואוינען מיט איר דארף מען אניאגן מיט רעדן ווי נאך אים. און די נעקסטע מאל ער גייט וואוינען מיט איר איז אלמנה לכהן גדול. דאס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, גזירה ביאה ראשונה אטו ביאה שניה. ביסט גערעכט, די ביאה ראשונה איז איז טאקע נישט נאר מותר, ס'איז לכאורה א מצוה אויך. איז א מצוה און ער מעג. אבער ביאה שניה טאר ער שוין נישט, ס'איז א לאו. און ממילא זאגט מען שוין ער זאל נישט מייבם זיין ביאה ראשונה אויך נישט. תניא נמי הכי, אם קדמו בעלה ביאה ראשונה, קנוי ואסור לקיים ביאה שניה. אז אויב א כהן גדול האט יא מייבם געווען, איז עס קונה, meaning די יבום ארבעט און ער מקיים געווען די מצוה און זי איז געווארן זיין ווייב. אבער די אבער ער דארף איר גט'ן. ער דארף איר גט'ן ווייל ער טאר נישט וואוינען מיט איר. וואס? ניין, נישט ביי יבום. ניין, נישט ביי יבום. שימור מת למת, א כהן גדול וואס מת למת טאן רבנים למקדש לא יצא, לא יצא עמהן אבל לא יוצא אחריהן. כיצד הרי נכנסים ונגלה נגלה ונכסה. אזוי האט מען געזען די כהן גדול באגלייט די מיטה. ויוצא עד פתח העיר, זאגט גמרא שפיר קאמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט דאך גוט, ווייל ר' מאיר זאגט אז ער קען באגלייטן די מת ביז די אינדרויסן פון די שטאט. רבי יהודה זאגט ס'שטייט מן המקדש לא יצא, ס'איז א אפענע פסוק. איז וואס זאגט די גמרא? וואס זאגט די גמרא? שפיר קאמר רבי יהודה, ס'שטייט דאך מן המקדש לא יצא, אמר לך ר' מאיר יוכל לבית נמי לא. אויב אזוי טאר ער נישט אהיים גיין ווייל ס'שטייט מן המקדש לא יצא. איז אוודאי מן המקדש לא יצא מיינט נישט דאס. אלא הכא מן המקדש לא יצא מקדושתו לא יצא. ער טאר נישט, ער טאר זיך נישט מטמא זיין. וכיוון דאית ליה היכרא אז ער גייט נישט אריין אין די זעלבע גאס לא אתי למינגע. ורבי יהודה זאגט עס איז נישט אמת, אגב מרירותא דמי מקרא ואתי ונגע. ס'איז א מת, ס'איז זיין ווייב, זיין טאכטער, זיין זון, נעבעך לא עלינו. איז אויב אזוי איז בעל הלוויה. איז אויב זאגסטו מן המקדש לא יצא, עט עט נישט צוקומען קיין מכשול. אבער אויב זאגסטו מקדושתו לא יצא און דו מאכסט א היכר ער גייט נישט אין די זעלבע גאס, איז אינמיטן א לוויה ווער גייט אים צושטופן ער זאל נישט צוגיין? איז איז אויב אזוי האט מען מורא פון א מכשול. כשמנחם תנא רבי כשהוא עובר בשורה. לנחם אחרים. ווען ער גייט מנחם אבל זיין אנדערע איז דא א שורה, איז די אבלים שטייען אויף איין פלאץ, און די מנחמים גייען אריבער. היינט איז פארקערט, מ'וועט באלד רעדן דערפון. אבער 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 דא רעדט מען אז ער גייט אריבער, איז ער גייט נישט אריבער סתם מיט יעדעם איינעם, ער גייט אריבער צוויי גבאים אויף ביידע זייטן, סגן ומשיח שעבר בימינו, די סגן און די משיח שעבר, דאס מיינט א כהן גדול וואס איז געווען כהן גדול אמאל, meaning ס'איז דא א סגן כהן גדול, די vice כהן גדול, אויב עפעס געשעט מיט די כהן גדול ווערט ער כהן גדול, וואס געשעט אויב יענץ טאקע געשעט אז די די אז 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 ער נעמט אים איבער, און נאכדעם די כהן גדול ווערט טהור לאמיר זאגן אדער whatever ס'איז, איז דעמאלטס קומט די כהן גדול צוריק און און די אנדערע הייסט א משיח לשעבר, איז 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 דער משיח לשעבר איז בימינו וראש בית ואבלים וכל העם משמאלו, וכשהוא עומד בשורה ומתנחם ווען די כהן גדול איז מתנחם אחרים ווען ער איז א אבל איז סגן מימינו וראש בית וכל העם משמאלו, איז דארט איז נאר די סגן מימינו נישט די משיח לשעבר, און די ראש בית וכל העם לשמאלו, אבל משיח לשעבר לא, לא ישא גבאי, מאי טעמא חלשה דעתו כסבור חדא ביה. Again, דא דא איינער וואס איז געווען כהן גדול, וואס איז די מעשה? יעדער כהן גדול קומט מיט א סגן, דער סגן איז just in case עפעס געשעט, גייט יענער ווערן כהן גדול. וואס איז געשען אויב יענץ געשעט? די כהן גדול ווערט טמא יום כיפור, וואס טוט מען? ווערט דער סגן כהן גדול. יעצט, די כהן גדול איז דאך טהור מוצאי יום כיפור, וואס טוט מען יעצט? איז כהן גדול באקומט צוריק זיין פאסטן, און דער סגן, יעצט איז ער שוין נישט קיין סגן, יעצט איז דער כהן גדול היינט, כהן גדול טו, כהן גדול טו ווערט אייביג כהן גדול טו, meaning ער ווערט דער משיח לשעבר. יעצט, עס איז נישט דא קיין גוטע relationship צווישן זיי צוויי, ווייל ער האט נישט ליב די כהן גדול, ווייל יא ווער האט דיך געבעטן צוריק צו קומען? יעצט יעצט בין איך געווארן אויס, איז וועגן דעם ווען די כהן גדול איז א אבל, ווען די כהן גדול גייט מנחם אבל זיין, גייט ער מיט די משיח מלחמה אויף די רעכטע, מיט די, I'm sorry, מיט די משיח לשעבר אויף די רעכטע זייט און די ראש בית אב אויף זיין לינקע זייט, אזוי גייט ער מנחם אבל זיין א צווייטן, אבער ווען מען איז אים מנחם אבל, איז האט ער אויך גבאים, און האט די ראש בית אב לשמאלו און די סגן מימינו, אבער די משיח לשעבר איז נישט דארט, פארוואס? ווייל די כהן גדול טראכט אז אז ער איז happy אז איך האב א צרה יעצט, ער האט מיך נישט ליב, און ממילא מען נעמט נישט א מענטש וואס ברענגט שלעכטע feelings, דא שלעכטע feelings איז נישטא קיין סיבה אים צו ברענגען דארט. אמר רב פפא, שמע מינה, ממתניתא תלת, מען לערנט דא ארויס דריי זאכן, שמע מינה, היינו סגן, היינו ממונה. ווייל אין די משנה שטייט ביי אונז אז די מימינו איז מימינו, אין די ברייתא שטייט אז די סגן איז מימינו. עס קומט אויס די ממונה מיט די סגן זענען די זעלבע מענטש. פיין. שמע מינה, אבלים עומדים וכל העם עוברים. אז די אבלים שטייען און יעדער גייט אריבער. אזוי געשטאנען, יא? אז די אבלים שטייען און יעדער גייט אריבער, די כהן גדול גייט אויך אריבער, אבער די כהן גדול גייט אריבער מיט גבאים. פיין. ושמע מינה, אבלים לשמאל המנחמים העומדים. אז די אבלים שטייען אויף די לינקע זייט, meaning מען גייט אריבער, די עולם גייט אריבער אין front פון די אבלים, אויף די עולם'ס לינקע זייט. יא. So, די אבלים שטייען דא און אונז גייען מיר די וועג. די אזוי זעט מען ווייל יא אזוי זעט מען ווייל מ'זעט אז די ראש בית אב איז לשמאלו און די אבלים איז משמאל פון יענץ ווייל ס'שטייט אז די ראש בית אב איז מפסיק צווישן די כהן גדול און די עם און ס'שטייט אז די ראש בית אב איז לשמאלו זעסטו אז די עם אז מ'איז עובר מימין המנחמים יא מ'קען דאך עובר זיין פון ביידע זייטן איז מען עובר די וועג. ס'איז א one way די וועג. יא? דו פארשטייסט וואס איך זאג? דא זענען די אבלים, דא איז די ראש בית אב, דא איז די כהן גדול, זעסט אז די עולם גייט אריבער די וועג one way. פיין. זאגט די גמרא, תנו רבנן בראשונה, היו אבלים עומדים וכל העם עוברים, אז די אבלים זענען געשטאנען, אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, און די עם איז אריבער געגאנגען. והיו ב' משפחות ירושלים איז גאר אזוי ביזוי. זוי אומר איז אני ווער איז תחילה וזוי אומר איז אני ווער איז תחילה. אונז האבן גערעדט צו אמאל זענען געווען מענטשן petty, יא. ס'איז צוויי משפחות ירושלים וואס פלעגן זיך רצח'נען ביי יעדע לוויה ווער ס'גייט אריבער קודם. זיי גייען אריבער ערשט, זיי גייען אריבער ערשט, חזקות, משוגעת'ן. בקיצור, התקינו, מ'האט מסכים געווען שיהיו העם עומדים והאבלים עוברים דאס איז ווי מ'זעט היינט ביי לוויה. מ'קומט ארויס, די עולם שטייט, יעדער שטייט און די אבלים גייט אריבער די עולם. יעצט די שורות נאך א קבירה, דאס איז א תקנה, originally נישט געווען אזוי, originally געווען פארקערט. originally געווען אז די אבלים זענען געשטאנען און די עולם איז אריבער. אבער מ'האט זיך געהארגעט האט מען מסכים געווען אז די עולם שטייט און די אבלים גייען אריבער. אמר רמי בר אבא, החזיר רבי יוסי את הדבר ליושנה בציפורי. רבי יוסי האט צוריק געברענגט די זאך בציפורי, אז שיהיו אבלים עומדים וכל העם עוברים. ביי אים אין שטאט זעט זיך אויס ער האט נישט מורא געהאט פון די שני משפחות מתגרות זו בזו, און ער האט מתקן געווען אז די עולם זאל אריבער גיין און די אבלים זאל שטיין. ואמר רמי בר אבא, התקין רבי יוסי בציפורי שלא תהא אשה מהלכת בשוק ובנה אחריה משום מעשה שהיה. מען האט מתקן געווען אז א פרוי זאל נישט גיין אין די גאס, אין די שוק, אין די market, און איר קינד זאל גיין נאכדעם. אויב דו גייסט מיט דיין קינד זאל קינד גיין אין front פון דיך נישט אונטער דיך. פארוואס? ס'איז געווען א מעשה שהיה אז מענטשן האבן אוועקגעכאפט די קינד, און די פרוי נאכגעלאפן, און זי זיי האבן איר גענומען צו א באהאלטענע פלאץ און זיי האבן זיי האבן מאנס געווען די פרוי, און ממילא אז די קינד גייט אין front און מ'זעט די מאמע וואשט די גאנצע צייט, איז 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 גייט א פרוי נישט יעצט גיין randomly זוכן איר קינד, קען ער נישט אוועק כאפן א קינד פון די front פון די מאמע, אויב די מאמע זעט נישט כאפט מען עס אוועק, אבער די מאמע, בקיצור וועגן דעם האט מען מתקן געווען אז whenever א מאמע גייט מיט די קינדער אין די גאס זאל די קינדער גיין אין front נישט אין די back. אמר רמי בר אבא, התקין רבי יוסי בציפורי, שיהיו נשים מספרות בבית הכסא משום יחוד. אז ס'איז געווען די outhouses אינדרויסן פון די שטאט, איז ס'איז געווען דארט א bunch מענטשן צוזאמען, ס'איז געווען א social event גיין אין בית כסא, און און מ'האט מתקן געווען אז אפילו ס'נישט קיין דרך ארץ בעצם מענטשן זאלן רעדן אין בית כסא, אבער פרויען זאלן יא, ווייל אזוי איינער שטייט אינדרויסן פון די בית כסא וועט ער הערן פרויען voices ווי זיי רעדן איינער צום צווייטן, ממילא וועט ער נישט אריינגיין, איינמאל איינער גייט אריין וועט שוין נישט טויגן, זיי גייען נישט אריין, און ממילא האט מתקן געווען אז פרויען זאלן רעדן און און פיין. אמר ר' מנשיא בר אבות, שאלתי את רבי יאשיה רבה בבית עלמין דהרצל. איך האב געפרעגט פאר די גרויסע רבי יאשיה אין אין די בית הקברות אין הרצל ואמר לי, אין שורה פחותה מעשרה בני אדם. א שורה דארף זיין מינימום צען מענטשן, ואין אבלים מן המנין און די אבלים זענען נישט מן המנין. בין שהאבלים עומדים וכל העם עוברים, בין שהעולם עוברים וכל העם עומדים. whatever דיין מנהג איז. צו דיין מנהג איז אז די אבלים שטייען און די עולם גייט אריבער, צו דיין מנהג איז אז די עולם גייט אריבער און די אבלים שטייען, whatever ס'איז, ס'דארף זיין צען מענטשן חוץ פון די אבלים, ואין אבלים מן יא. כשהוא מתנחם, ווען די כהן גדול איז מתנחם פון אנדערע מענטשן, איז זאגט מען אים תתנחמו מן השמים, און ער ענטפערט צוריק, I'm sorry, מען זאגט אים אנו כפרתך, אונז זעמיר א כפרה פאר דיינע עבירות, און ער ענטפערט צוריק, תתברכו מן השמים. איבעיא להו, כי מנחם הוא אחריני היכי אמר, ווען ער איז מנחם אנדערע מענטשן, וואס זאגט ער? תא שמע, והוא אומר תתנחמו, די כהן גדול זאגט פאר די עולם תתנחמו. היכי דמי, אילימא כי מנחם אחריני לדידיה, אנדערע מענטשן זענען אים מנחם, אמר להו תתנחמו, שטעל דיך פאר איינער זיצט ביי ניחום אבלים און מען זאגט אים תתנחמו און ער ענטפערט צוריק תתנחמו, זאגט די גמרא, וואס הייסט, נחשא קרמא להו, ער זאגט א נחש אויף זיי, כאילו ער זאגט זיי זאלן האבן צרות אז זיי זאלן לויפן האבן א נחמה, אלא כי מנחם לאחריני אמר להו תתנחמו שמע מינה, אז ווען ער איז מנחם אנדערע מענטשן זאגט ער זיי תתנחמו. איז די גמרא זאגט ניין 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 ווען ער איז מנחם אבל אנדערע מענטשן זאגט ער זיי תתנחמו ווייל די גמרא האט געזאגט אז ס'קען נישט זיין אז ווען מ'איז אים מנחם אבל זאגט ער תתנחמו ווייל פארשטייט זיך אז נישט ווייל ווייל ער וויל דאך שעלטן אנדערע מענטשן למעשה סתם ס'איז א אינטערעסאנטע זאך מ'האט א מינוט אויף רעדן וועגן דעם. מ'קען בעצם גיין ווייטער אבער עס איז אונז זאגן המקום מנחם המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. מ'זעט דא אז מ'האט געזאגט תתנחמו. יא די כהן גדול האט געזאגט תתנחמו, און די ספרדים עד היום זאגן ינחמוך מן השמים, זיי זאגן אזעלכע מיני זאכן. די אשכנזים זאגן המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים. ווער זענען די אבלי ציון? ס'איז אינטערעסאנטע זאך. so די גמרא אין בבא קמא זאגט אז ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן לייזער זעירא, און ער איז געגאנגען אין שווארצע שיך, מ'האט געפרעגט פארוואס, ער איז געגאנגען, ער האט זיך מתאבל געווען אויף ירושלים, אזוי האט ער געזאגט, יא, ער איז, ער איז מתאבל אויף אויף ירושלים. ס'איז געווען groups, בעצם שוין אין תקופת חזל, מענטשן וואס זיי האבן געהייסן אבלי ציון, און זיי האבן א גאנצע יאר דאס, די גמרא אין בבא בתרא וואס די גמרא זאגט אז אז א גאנצע נידון, רב כהנא מיין איך, רב כהנא איז עס? אז ס'איז געווען אידן וואס האבן נישט געגעסן קיין פלייש א גאנץ יאר, נישט געגעסן קיין פלייש און נישט געטרינקען קיין וויין א גאנץ יאר, ווייל זיי האבן זיך מתאבל געווען אין ירושלים. איז ס'איז געווען א מושג פון אבלי ציון, און מען ווייסט דערפון פון מקורות ביז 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 דורכאויס בעיקר בעיקר די thing ס'איז אזוי ס'איז דא שוין ראיות אין חזל מען זעט זעה אזוי ווי לייזער זירן איז דא די ערוך לערנט דא אין אין סנהדרין דא א גמרא די גמרא זאגט אז בשעת השמד נארמאל דארף מען זיך נאר מוסר נפש זיין אויף דריי זאכן גילוי עריות שפיכות דמים און און עבודה זרה אבער בשעת השמד דארף מען זיך מוסר נפש זיין אפילו אויף א שיך בענדל וועלכע שיך בענדל? איז רשי זאגט א שיך בענדל וואס די גוים זענען געגאנגען, אבער די ערוך זאגט ניין אז די גוים האבן זיך גע'עקשנ'ט אז מען טאר נישט גיין די שיך וואס לייזער זעירא איז געגאנגען, אז אידן זענען האבן געמאכט א שינוי אויף די שיך. וועגן מען האט זיך מתאבל געווען אויף ירושלים, איז אויב די גוים זאגן מען טאר נישט זיך נישט מתאבל זיין אויף ירושלים איז יהרג ואל יעבור, ווייל פארוואס וויל ער נישט זאלסט מתאבל זיין אויף ירושלים, ווייל ער וויל בעצם זאלסט אויפגעבן דיין האפענונג, זאלסט אויפגעבן דאס וואס דו ווארטסט אויף, דארפסט דיך מוסר נפש זיין אפילו אויף די שיך בענדל פון ירושלים דארפסט דיך מוסר נפש זיין, אבער על כל פנים אבער ס'איז געווען קבוצה פון אידן וואס זיי האבן געהייסן אבילי ציון, און אין אשכנז האבן זיי בעצם איז איז האט קונה געווען א מורא'דיגע ס'איז דא כל מיני איידיעס אז ס'איז געווען מענטשן וואס וואס זענען געגאנגען אנגעטון שווארצע קליידער א גאנץ יאר און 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 חוץ פון פורים, פורים איז איינמאל א יאר וואס זיי האבן זיך געטוישט די קליידער, אבער א גאנץ יאר זענען געגאנגען מתעטף שחורים, לבושים שחורים, זיי האבן געפאסט משבת לשבת, זיי האבן געהייסן אבילי ציון, און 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 אין אשכנז האט תופס געווען א מורא'דיגע שטארקע מקום, מ'זעט אין אשכנז למשל שבת חזון, שבת חזון גייט מען אנגעטון וואכענדיג. און מ'האט גע און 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 כל מיני אזעלכע מנהגים, און למשל אין אשכנז איז געווען א מנהג מ'האט נישט געלייגט קיין תפילין תשעה באב. איך האב געגעבן א שיעור תשעה באב נאכמיטאג, געדענק איך געגעבן א שיעור תשעה באב נאכמיטאג וועגן דעם, אז און און מ'איז נישט געגאנגען קיין תפילין תשעה באב, ניין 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 מ'איז נישט געגאנגען קיין תפילין בכלל, ווייל זיי, ס'איז מורא'דיג שטארק תופס געווען די גאנצע די גאנצע די גאנצע זאך פון פון אבילי ציון, און ס'איז געווען א ס'איז געווען א group פון אבילי ציון, און. און סתם, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. יא, די מגן אברהם ברענגט אז ס'איז געווען איינער וואס האט געזאגט נחם א גאנץ יאר. ער פלעגט אייביג זאגן נחם, ער האט געזאגט נחם א גאנץ יאר. און ס'איז כל מיני אזעלכע אזעלכע זאכן. ס'איז דא, מ'זאגט נישט פארוואס דארף מען אראפנעמען די די מעסער פון די טיש ביים בענטשן. וועגן נישט, מ'קען נישט מיט די גייסט דיך שטעכן. ווייל ס'איז געווען א מעשה, איינער האט זיך געשטאכן. בקיצור, ס'איז געווען מענטשן וואס זיי זענען געווען די אבילי ציון. און זיי האבן א גאנץ יאר געוויינט אויף ירושלים, זיי האבן נישט גע זיי זענען געגאנגען און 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 אונז אשכנזים אונז אונז בעצם אונז איך מיין אונז האבן שוין גערעדט דערפון אפאר מאל אז אשכנזים זענען זענען פון די גולי זענען פון די אבילי בעצם פון די גולי ירושלים זיי זיי קומען פון די יא בקיצור די חילוק צווישן אשכנזישע אידן און ספרדישע אידן על כל פנים איז א אינטערעסאנטע זאך איז וועגן דעם אפשר לכאורה אונז זאגן המקום מנחם אתכם בתוך שאר אבילי ירושלים ווייל ס'איז אייביג געווען די אבילי ציון די אבילי ציון זענען געווען אין אלט שטאט אין ירושלים בכלל איז געווען אזוי ירושלים איז געווען קראים בעיקר, וואס די קראים, איז געווען א גרויסע קהילה פון קראים אין ירושלים, די קראים זענען געווען פשוט די וואס זענען אנגעקומען קיין ירושלים, זיי זענען געווען ממש אבילי ציון, זיי זענען געווען א גאנץ יאר האבן זיי, זיי ממש געווען תשעה באב א גאנץ יאר ביי זיי, און און זענען און זיי האבן געפאסט, און זענען געגאנגען אנגעטון אין צעריסענע קליידער, און זיי געפרעגט, זיי זענען די אבילי ציון, זיי וויינען נאך דא פון די אבילי ציון. און למעשה איז עס נישט נאר די קראים, און איך די קראים, meaning אין ירושלים איז געווען א נארמאלע זאך צו זען אבילי ציון, אינדערויסן פון ירושלים איז געווען, ס'איז געווען די פאר חשוב'ע אידן וואס זיי זענען מתאבל על ירושלים, יעדער ווייסט די ריבניצער האט געזאגט תיקון חצות זעקס שעה יעדן טאג, בקיצור, ס'איז דא א, ס'איז געווען אזא אנגענומענע זאך אבילי ציון, און וועגן דעם ווען מ'איז מנחם אבל א מענטש, האט מען נישט געזאגט המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבילי ציון וירושלים, ווייל ס'איז געווען אבילי ציון ירושלים איז געווען א זאך, סתם ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. אז מ'רעדט פון ניחום אבלים, דאס איז אונזער נוסח, אז עס איז א אלטע נוסח וואס די אשכנזים זאגן, אבער עס איז גראדע נאר די, עס איז א חידוש, מענטשן מיינען אז דאס איז כאילו עס איז א פסוק, עס איז נישט, עס איז דאס איז די ספרדים זאגן נישט אזוי, ספרדים זאגן whatever זיי ווילן זאגן, אבער אבער די סעט נוסח דאס פיין. ניין, ווי קענסטו זיין מנחם, קען זיין די אייבערשטער איז מנחם די אבילי ציון. איז ניין אבער פארקערט דאס זאגט מען פאר אבל אז די אייבערשטער זאל דיך מנחם זיין ווען די אייבערשטער גייט מנחם זיין די אבילי ציון. ווייל ס'איז אינטערעסאנט ווייל מ'זעט נישט קיין אבילים בדרך כלל. right? דו זעסט א מענטש איז א אבל. ס'איז דא נאך איין מענטש וואס דרייט זיך אין שטאט וואס זעט אויס אזוי ווי אים. ווער? די אבילי ציון. און ממילא מ'זאגט די אייבערשטער זאל דיך מנחם זיין, זאל מנחם זיין אים. און פיניש, סתם. נו, די אייבערשטער זאל טאקע אלע מנחם זיין.